Näe, siin on minu elektritootja. Ja mul on seal päris palju. See börsihind on ainult üks asi, mida ma kasutan seal, aga börsihind on, kui sa selle seal downloadid endale ja katsetad, selle ma panin ka sinna märkmetesse, siis teile pruugis ei lahti tulla. Siis tuleb ütelda seal selle Exceli all, vaat seal Power Query all, kus sa siin oled. Siin oled tühi fail, aga siin oli see. Näete seal Power Query all, võtame siit korraks selle. Ma panen enne oma salvestusega käima ja jagan ekraani. Kõigepealt ütleme sellele, et lisa kuva salvestus ja salvesta. Ja siis me ütleme 3210 ja siis me läheme ütleme sellele Zoomi poisile, et isen kui keeruliseks on asja, et see tuleb suureks teha, siis tuleb ütelda talle share screen. Teamsis on muidu jälle vaffa Teamsis, kui on Teamsi ja see on lahti, siis on igale aknale tekib alla väike link, et jaga seda akent, kuradi muga. Aga noh, eks sa pead arjuma sellega, et on olemas lisaks autodele, on olemas ka peugevatid ja muud sellised asjad. Kõigil on väikesed mingisugused iseärasused. Saan ma kuidagi öelda, et remote control. Ma saan teistele anda siin juhtimist, ma ei taha seda teha. Klientikonto. Vaat see. Jõulu. Sa tood mulle elektri. Selle koha peal. Me enne kontrollisime, et ta kostis. Ja ma ei pane teda tagasi. Ma olen selline. Kas siin on olemas kuskil, et ma saan pisikeseks lasta selle akna? Näed. Mis see teeb? Enhanced. See on jälle nüüd niimoodi, et ta kostab sealt vasta. Mõtleme, kus me... see sama asja juurde jäimegi. One note, kus sa oled, one note. Ma näitan korraks seda börsielektri asja. Siin on natukene teistsugust tehnikat kasutatud. Siin on niimoodi, et on, kuna ma uurisin välja, milline peab olema urle, teleringi andmelaast lugeda börsihind tundide kaupa. Alles nädala vahetusel klassivend ütles mulle, kuule ma otsin üks soojuspumpa, ma tahaks teada, kus sa saad need elektriinna. Näed selline. Siis ma nuhkisin välja, millise kujuga peab olema see börsihind või see url ja selles urlist leb anda tund, millest alates, tunnini, milleni. Ja see tuleb andavad sellisel kujul. Ja sellepärast ma tegin, mis ma tegin, siia panin, näed, siin on see alates kuupäev. See on mul pandud paika jooksva aasta 1. jaanuar.
ta arvutab sellest 2 tundi varasema. Sellepärast, et see url, mis läheb välja, see on lihtsalt... See url, mis läheb välja, see on, arvestab jälle seda aega, mis on nende Londonis. Ja see on mingi eriline, keeruline värk, ajavööndid ja suveajad ja talveajad ja hästi keeruline värk. Aga ma tean, et 2 tundi lõpp maha võtta. Ja selle tõttu näed, see arvutatud aeg on, võta see tekst alates, paneda formaadis tekst param alates -2 tundi ja paneda formaadis G1, näed, siin on see formaat, milles ta peab olema. See on selline Exceli valem siin. Ja see võtab siis kuni on siis tänane päev +1, nii et ta võtab omse börsi aja, kui see olemas on. Ja näete, nüüd kui ma lähen sellesse, kus sa oled siin andmed ja päringuredaktor, siis näed, siin on param. Kõigepealt see on param. See nüüd on selline, mis võtab Exceli tabeli. Näete, esimene samm on, et me võtame Exceli. Excel Current Workbook. Võta sealt tabel nimega param tekst ja võta selle tabeli sisu. Ja selle tulemusena näete, ma saan sellise asja. Ja nüüd, kui ma siit sellest ütlen, et anna mulle alates, anna mulle kuni, siis ma saangi need 2 parameetrit, mis otsa panna. Ja kui ma nüüd võtan siit selle börsi hinna, näete, siis see on niimoodi. Kõigepealt esimene samm, ta võtab sealt parameeter veeru alates, saab sellise tulemuse, siis ta võtab, mine sina urli peale, näed, ta paneb niimoodi kokku, paneb A ja kõh, see kõh on siis tal ka kuskil arvutatud, A ja siis paneb selle urli kokku, näed, kui ma nüüd selle urli siit võtan, mis ta kokku arvutas ja ütlen sinna veebilehele, kus sa siin oled veebileht. Näed, siis läheb sealt selline vastus. Ja see on nüüd, siis näed, 1. jaanuarist 2022 kuni aegade lõpuni. Näed. Homme on, praegu ei tea muud kui, et kesköösel on 98,97. See läheb 10-ga tegelikult jagada, sellepärast, et mingil seletamata põhjustel suured räägivad megavattidest ja... eurodest, aga väikesed inimesed, kes maksma peavad, need räägivad kilovattundidest ja sentidest. Ja uskuge mind, see vahetleb täpselt 10 korda. Nii, ja siis näete, see, mis ta teeb järgmise sammuna, ta võtab sellelt aadressilt, võtab samas kui see tabeli. Näed. Järgmise sammuna panin selle, kus sa oled, ma tahan siit ära, mine kuskil ära. Paneme selle pisikeseks. Näed, siis ma võtan promoted headers, need lähevad sinna üles. Siis muudan ära andmetüübi. See on kuupäev ja see on arv. Siis korjan ära selle ajatempli veeru. Jääbki ainult kuupäev tunniga ja see. Siis ma, ja siin on nüüd appended query. Miks ma teen siia appended query, on väga lihtne põhjus. On see, et ükskõik, mis ma sinna parameetriks panen, aga jooks vaasta 1. jaanuarile eelnevast. 2 tunnist varasemaid andmeid ei tule. Ja see tähendab seda, et eelmise aasta andmeid sinna isegi 2. jaanuaril tahad teada saada, mis oli 5 päeva tagasi börsi hind, siis sa seda ei saa. Kuna Eleringi andmeladu annab sulle ainult selle aasta 1. jaanuarist alates. Ja sellepärast, mis ma tegin, oli see, et ma panin eraldi ühte Exceli tabelisse, panin eelmise aasta andmed. Kopipaste, jätsin meelde. Ja see loeb, näete, sealt Exceli, current Excelist, loeb tabeli nimega, mis sa siin oled, börsihind, filtered road, need, mis on börsihind 20, hakkavad pihta.
see on sellepärast, et kui ma nüüd selle aasta lõpus panen jälle selle, ma panen eraldi lehele tabeli börsihind 2022, siis mul jookseb niimoodi järjest. Ma enne 21. ma ei tunnud asja vastu huvist, et ei olnud põhjust. Mul oli jõle sootne pakett Alekseelat. ja siis ja need kaks asja pandi kokku. Näed, ja nüüd on börsihind ja selle tõttu siin on, kui ma olen kõik kokku pannud, see on näed 1. jaanuar 2021, kuni siis jooksev kuupäev. Nii et see on see, kuidas niimoodi samm-sammult see päring on ehitatud. Ja ikka kasutades neid samu seal nupuribal olevaid imelike asjandusi, neid imelike kõikvõimalike teisendusi. Ja selles mõttes on väga hea, et sa näed enam vähem, milline see tulemus on. Ja siis sa saad sellest ehitada juba graafikuid. Sest graafik on inimese maailmatunnetuse alus. Näed, siin on siuke graafik. Siin on mul veel pooleli jäänud, sest ma ei ole viitsinud korralikult teha. Aga siin on kõrval näiteks on selline graafik, kus ma saan siis panna erinevad kuupäevad võrrelda, vaadata, kuidas nad on. Kõik see põhineb pivoottabelil ja pivoottabelist on tehtud need graafikud. Sest ma ei ole viitsinud selle järgmise peatükiga, mida me nüüd hakkame õppima, ei ole viitsinud tegelda ise. Ma olen jah, siukene Exceli usku, aga me nüüd lähme selle andme lao ja selle teema peale ja andme mudeli peale. Ja sellepärast ma pean natukene rääkima, mis asi on. Ma räägin üldiselt nagu sellest, see oli veel tuttav pilt, vaata see sama, et kas me laeme nad tabelisse või mudelisse. Mis asi see mudel on? Add this data to the data model. Või siis nagu mul eestikeelsena lisa need andmed andmemudelisse. Siia ma olen väikse pildi pannud, et te saate aru, et Exceli tabelid, kui ma teen, on... Ma kasutan mõistet roheline tabel ja sinine tabel. Vaata, kui ma Excelis tegin selle pisikse tabeli, tegin kontrol tõhiga, seda vaikimisi pani sinine. Ma võinksin küll ta mingit muud värvi panna, aga see sinine on väga hea. Ma saan aru, et see on Exceli tabel. Päringutest tulevad tabelid on vaikimisi tehakse rohelise taustapäel. Ja see võimaldab mul Excelis niimoodi vahet teha, et ma näen kohe ära, et aha, see on mul Exceli tabel, see on mul päringust tulnud tabel. Kui me läheme nüüd Power BI-sse, siis seal enam neid Exceli tabeleid ei ole. Ja ka siis, kui ma Exceli näiteks transportin sinna, siis need tekivad siuksed konstantid sinna, väga imelikud, aga toimivad. Nii et selline asi. Ja siin on siis kaks võimalust, et kas see Power Query tulemus laetakse mulle Exceli tabelisse, ehk rohelisse tabelisse, või ta läheb andmemudelisse, või ta läheb mõlemasse. Kolm varianti on. Lisaks oli veel neljas variant see, et ta ei lähe kumbagisse, on lihtsalt connection. Et kui mul on seda vaja järgmise päringu nagu alustamiseks vaja. Ja siis mul kästi natukene seletada seda, et mis asi see siin Power Query juures oli mul, et see seotud päringutest me rääkisime. Nii palju ma ütlen ära, et see keel, milles kirjutatakse neid päringuid ja see editi keel. See keel on M-keel, nii et kui kellelgi on vaja süvendatult, tahab natukene uurida, siis kui ma näiteks ütlen siia M language reference, näed, siis ma saan nende selles päringute keeles olevate nende funktsioonide ja avaldiste ja tööpõhimõtete siukse helbi leian üles. Neid on mitmeid neid selliseid aadresse, kust ma seda saan. Tavaliselt ma otsin selle üles, mis hakkab pihta learn.microsoft.com, siis on see, ma tean, et on algallikas tulnud, M-keele kiire see ülevaade, nii edasi. Päringute keel on tegelikult väga võimas ja nutikas keel ja see poiss, kes oli sinu selles teises reas otsmine ja kuskile kadunud nüüd,
kas see ongi nii , et peale lõunat läheb pool väge läheb seedima , jah , kaovad ära , nad ei saa kontrolltööd teha ju . siis kaob seal pärast järgmist seda pausi ka üle teha . nii et selline asi . siin kuskil oli mul need kolm mõistet olid lahti toodud . Seda ma kontrolltöös küsin teie käest , sellepärast ma pean selle ära rääkima . no ma ei leia nüüd seda üles , power pivot , okei , vaatame , siin peaks olema . et meil on kolm põhilist , võtame siit natukene sellist . andmetega toimetamise tava . ja see toimetamise , andmetega toimetamise tava on see , et me võtame kuskilt andmed . eraldame kuskilt , kui meil on nad CSV-d või andmebaasid või kuskilt , me võtame need andmed . Seda nimetatakse ekstrakt . või eksport või kes , kuidas tahab seda , aga üldiselt on ekstrakt , on selle sõna nimi . seejärel me teeme nendega midagi , paneme kokku , teisendame ja teeme andmetüüpe või ühtlustame , parandame andmeid ja nii edasi . me ühesõnaga teisendame sõnast tõht , sõnast teisendama . ja seejärel me kasutame neid andmeid , kas laeme ta Excelisse või kuskile või paneme endale kõrvale , nagu mina selle börsi andmed näiteks ja load . me laeme nad kuskile . ja selles mõttes on need rakendused , mis meil võtavad kuskilt andmeid ja panevad kuskile , vahepeal teevad , need on nii hästi üldlevinud , neid kutsutakse üldnimega ETL . rakendused , ETL protsessid , ETL mudelid , igasugused sellised naljakad sõnad on , aga see ETL on hästi levinud . on olemas ka natukene teistsuguseid mustreid , näiteks on teine , on ka selle kõrval on ELT , mis on selline , et me võtame andmed , pistame nad kuhugi ja seal kuskil teisendame , et me ekstraktime , load ime ja siis teisendame . aga üldiselt on see hästi levinud , on selline ELT või see ETL ja sellepärast on see ETL rakenduste sihukene maailm , seal on hästi palju igasuguseid . Data Factory ja Integration Service ja neid rakendusi on hästi mitmeid . ja mõte on siis selles , et me meile vajalikud andmed korjame kokku , ühte kokku . et nende najal on siis meil võimalik teha mingisuguseid analüüse . hommikuseks värske või pealelõunaseks värskendamiseks ma räägin teile nalja siia juurde . ühes ettevõttes juhtus selline lugu , et aga miks me üldse neid andmeid korjame ? meil on , miks me üldse andmeid analüüsime , kas keegi on selle peale kunagi mõelnud , miks on vaja andmeid analüüsida ? et otsuseid teha , just nimelt . ma ei hakka seda juhtimise värki rääkima ja seda , mille najal otsuseid tehakse , aga seal on viis approaches to make a decision . Need olid arhitektuuriline , gastronoomiline , füsioloogiline ja elektrotehniline . arhitektuuriline võetakse laest , gastronoomiline on kõhutunde järgi , füsioloogiline timetakse näpust ja elektrotehniline võetakse lambist . aga see viies on just see andmete analüüsi põhjal . ja see analüüsimise mõte on just selles , et me analüüsime selleks , et võtta vastu otsuseid , me ennustame , mis on meil seni kogunenud andmete najal nagu kasulik või mittekasulik . nagu te teate , on ennustamine väga raske töö , eriti tuleviku ennustamine . ja sellepärast see vajalik on ja vaat see nali , mis ma tahtsin teile rääkida , räägib sellest , kuidas programmeerijad tegid näpuka . programmeerijad peamiselt näpukaid teevadki , ega teised ei tee . ja siis nemad tegid sellise näpuka , et nad olid funktsiooni , ühesõnaga mingisuguses jälle sellises maailmas
selles keeles olid nad funktsiooni, ümardamise funktsiooni round. Asemel kogemata kirjutanud rand. Kui keegi teab, mis on rand funktsioon, siis viga avastati 3 aastat hiljem. See tähendab, tõlkes tähendab siis seda, et 3 aastat võeti vasta otsuseid juhuslike andmetena. Aga seal on just oluline see, et tähtis ei ole mitte see, et kui kvaliteetsete andmetena ajal, vaid tähtis on see, et me otsuseid teeme. Palju. Ja see on ainult abivahend, et me, see analüüs on abivahend. Ja niimoodi tekib meil selline mõiste nagu andmeladu. See on siis see kõik võimalikult kokku korjatud andmed. Äkki millest äkk on tarvis. See on hulk kokku korjatud hangitud andmeid, päringute tulemused, nende etelrakenduste tulemused, mingid muud asjad. Ja nüüd nendele andmetele on vaja anda mingisugune tähendus. Mida need andmed endast kujutavad? Vastus on 42. Mis asi see on? Elu mõte ja oli. Ja. On inimesi, kes teavad, mis on 42. Ja see asi ongi siis mudeli mõte on selles, et me proovime endale, kas me teeme seda paperi peal või teeme me selle silmadega, aga me mõtleme, milline on nende numbrite ja tekstide ja kogutud andmete tähendus, mida nad endas kannavad. Ja me hakkame selle mudeliga kohe tegelema. Et ja miks seda andmeladu üldse vaja on või miks sellist asja vaja on, tegelikult saab ju kerge vaevaga neid andmeid alati küsida, kui mul on vaja mingisuguseid graafikuid teha või analüüsida ja nii edasi. Andmemudel on küll õige. Et seal on mitu põhjust on, miks pärast sellised andmeladusid. Mul kästi lihtsalt teile andmeladudest rääkida. Aga ma muidu ei räägiks teile, aga mul antakse käsk, siis ma räägin. Et vaata esiteks need andmete kokku korjamine päringute käigus. See võtab aega. Mul ei pruugi alati ligipääsu olla nendele andmetele, mis ma sealt kuskilt päringutega teen. Hea on, kui nad mul on kuskil olemas. See on esimene põhjus andmeladu pidada. Teiseks, need andmed, mille najal ma teen päringuid, on ta pörsiind või on ta mis iganes asi ja nii edasi, need muutuvad kogu aeg. Nagu ma tõin näite, näed, 1. jaanuarist ma enam selle aasta andmeid ei saa, ma ei saa enam võrrelda. Ja selle tõttu mul on hea, kui ma nad ära salvestan kuskile. Ja kolmas asi on see, et nendes niinimetatud jooksvates andmetes või operatiivandmetes või business data. Need andmed on ühest küljest, nad on muutuvad ja teiseks nad on organiseeritud selliselt, et oleks hea mugav nendega joosta. Aga nad ei ole mitte selleks organiseeritud, et nende pealt on hea ja lihtne aruandeid teha. Ma usun, et te olete küll seda kogenud, et miks nad kurad need andmed nii lollakalt on vormistanud. Aga see on sellepärast, et lastele koolis õpetatakse igasugused toredeid teadusi nagu andmebaasi normaliseerimine ja mingid sellised asju. Jumal tänatud, kui te suudate sellest teemal hoida ennast, aga noh, läheb vaja. Ja selle tõttu on need päris andmed või need operatiivandmed või need produktsioonandmed on reeglina niivõrd raskesti hallatavad. Mul on kõik asjad erinevates tabelites koos ja erinevad. Näiteks mul oli kunagi vaja teha andmeladu. On selline finantssüsteem nagu skaala. Ega keegi ei ole kogenud sellist asja nagu skaalasüsteemi. No võt, midagi hullemat annab välja mõelda. Oled nõus minuga? Seal on niimoodi, et on tabelitel on sellised nimed. TH36... 548. See tähendab 36. Mooduli 458. Ai, see oli TH36 1927 on tabeli nimi. See tähendab, et ta on 36. Mooduli, mis oli pearaamat, 19. aasta, 2019. aasta ja 37. ettevõtte tabel. Ja selles tabelis on viirud,
C, ma praegu fantaseerin peast, C36001, C36002, C36003. Sellepärast, et see on 36. Tabeli, esimene, teine, kolmas veerg. Ja siis oli eriline kavalus, ma suutsin kiiresti panna kokku päringu, mis tegi viud nende peale, mis ütlesid, et aha, siin on toode ja siin on dimensiooni võtti ja nii edasi. Et vähemalt oli loetavad need tabelid. Aga see on eraldi oskus, mida nõuta, mille eest siis tahavad nad kallist raha saada. Ja siis need tabeleid oli, no nii, üldse ei fantaseeri ühte päringusse kokku teha päring, mis võtab 400 tabelist andmed. Hullu meelsus, sest oli vaja kogu kontserni, kus on üle ligi 100 ettevõtet, 10 aasta pearaamatu või mis iganes asja tabelitest teha päring ja siis oli vaja need kõik kokku võtta. Ühe korra teed ära, aga siis suret saad, kord päevas võtad seal need andmed ja siis parem salvest ära, selle asemel, et iga päev käia. Peale selle, kui sa teed selle päringu, siis tavaliselt jooksutab selle produktsioon süsteemi umbe, sellepärast, et see koormab servereid sellele päringule vastamine. Tavaliselt tehakse seda annete vaheladu. Ja tehakse just nimelt selleks, et hoida, optimeerida kokku seda päringute aega ja anda andmetele selline enam-vähem loogiline, mitte programmeerija jaoks mõeldud, vaid inimese jaoks mõeldud nagu välja nägemine. Et see on siis see. Ja nüüd andmemudel on siis selline mõistete süsteem, mis annab sellele kokku korjatud asjale tähenduse. Ma natukene räägin, ma pikalt sellest ei proovi rääkida, need, kes praegu ei tulnud, need pääsevad sellest jutust. Aga meil on hästi jämedalt, me võiks ütelda, no mida me ikka analüüsime. Analüütiline on see, et kus me mingeid asju kõrvutame. Kas me oleme see, kellel on mingi business goal, mis tal on, et kas me kõrvutame neid liivakellakujulisi kolleege, või me kõrvutame obeseid, või me kõrvutame tooteid või mingid asju. Me kõrvutame mingid asju, mingid fakte. Me võrdleme. Ja sellega seoses on siis need faktid hästi jämedalt, võiks ütelda, jukene, fakti kirjeldus. Kui meil ei ole nendel faktidel mingisugust nagu ühisosa, siis me ei saa neid koos analüüsida. Näiteks piiblit, see suitsu vorsti, no ei ole nende vahel konneks. Oh, on küll. Piiblit ja suitsu vorsti mõlemad saab poest osta. Ja näe, ma saan juba esitada sellise mõtliku küsimuse, see on analüüs, mida ma saaks oma palga eest rohkem, kas piibleid või suitsu vorste. Ja kui ma olen ostnud nii piibleid kui suitsu vorsti, siis ma ühel hetkel avastan, et mõlemaga on võimalik aega surnuks lüüa. Ja ma saan vastata juba jaburamale küsimusele. Huvitav, kui mitu suitsu vorsti ma jõuan ära süüa selle aja jooksul, mil ma loen läbi piibli. See tähendab, et tegelikult selleks, et need faktid, et me ei saaks võrrelda midagi, analüüsida, mõtelda mingite asjade üle, meil on oluline, et nendel faktidel, nad on erinevast maailmast pärit, aga peavad olema mingid sarnased tunnused. Mingisugused ühe taolised tunnused, mis loovad nendest sellise faktistiku. Ja nüüd, kui me neid tunnuseid vaatame, mis nad on, no näiteks India ja nimetus ja siis näiteks eile, siukene fakt, eile mina ostsin Järve Selverist 6 pudelit Guinnessi õlut, maksin 13. kassas krediitkaardiga, kus istus Malle. Tegelikult ma loomulikult enam ammu ei käi seal kassas, kus Malle istub, aga vanast see oli väga oluline. Kui keegi oleks viitsinud analüüsida, näinud, et alati kui ma käin naisega poes, ma käin suvalisest kassast, aga kui ma üksi käin, siis ma käin sellest kassast just kõik, mis numbriga ta on, kus Malle istub. No, on meestel mõned veidused. Ma salatsu kattel rääkis, on muidki trikke, mida saab teha. Näiteks oli see, küll Malle ei olnud tema nimi, aga ma eelistasin ükskord oma tuttavale kolleegile, kes oli maksuametis, ütlesin, et kuule, riku seadust. Ma annan sulle inimese nime ja töökoha, ütle mulle tema isikukood.
aga et päriselt seadust ära ei riku, ütle tema isikukoodi ainult teine kuni kaheksas number. Ja tead, kui siis lähed sealt 13. kassast läbi, ostad kuus kindlasti õlut ja siis tüdrukule ulatad lille kimbu, ütled palju õnne sünnipäevaks. Lõuge vasta maad. Tead, mitu sammu sa oled saanud business school'ile lähemale. Selle sama lihtsa trikiga. Nii et see ennaga need faktid ja nende attribuudid. Mina, see, et ma eile on üks attribuut. See, et oli oktoobrikuu, teine attribuut, 22. aasta. Järve, Selver, Järve ja Selver. 13. kassa, Malle, kuus, kinnessiõlu ja nii edasi. Vaata, need kõik on selle faktiga seotud attribuudid. Ja need attribuudid hästi jämedalt võib ütelda jagunevad kaheks. Vasakpoolsed ja parempoolsed. Nendel ei ole vasakpoolse ja parempoolse poliitikaga mingit pistmist. Kui te olete Excelis kunagi märganud, et meil on, Excel on selline hea lihtne, selle peal on näiteid hea teha, siis on mõned asjad, mis Excelis lähevad alati lahtri vasakusse külge. Ja mõned asjad, mis lähevad lahtri paremasse külge. Mis asjad lähevad vasakusse? Tekstid. Mis asjad lähevad paremasse külge? Numbrid. Väga lihtne. Muidu on olemas ka need asjad, mis ei lähe ei vasakule ega paremale, teate. Ja? Vaadake, kui ma kirjutan siukse naljaka teksti, siis see ei lähe vasakule ega paremale. Oskan muidki, näiteks kui ma ütlen sellise teksti, siis see ei lähe ka vasakule ega paremale. Vaid need jäävad keskele. Need on ei liha ega kala. Aga nendest me ei räägi. Lihtsalt, et teil on teadmine. Näiteks, kui ma kirjutan siukse imelike asju, näiteks üks ja pool, siis see läheb paremasse serva. See on poolteist. Kui ma kirjutan 150%, siis need on kõik arvud. Lihtsalt on erineval kujul, aga see. See. Ja vaata, vasakpoolsed ongi siis need, mida tekstid teevad faktide juures. Need kirjeldavad fakte. Tekst ju kirjeldab, eks ole? Kirjeldajad. Ehk nende nimi on descriptorid. Ja parempoolsesse serva jäävad arvud, mida need arvud teevad. Need näitavad mingisuguseid arvulisi parameetreid fakti kohta. Mitu ja nii edasi. Ja sellepärast on nendel olemas selline, need mõõdavad. Mõõdavad fakte, ütlevad suurem või väiksem, ostis rohkem või vähem õlut. Need on mõõdikud. Ja ingliskeeles on nad measured. Sellised asjad. Ja jämedalt öeldes, ma ei hakka pikalt, mida me kõike analüüsime, aga jämedalt öeldes on meie nagu mõtlemisviis on selline. Keegi kuskil elistab igal juhul, et tahab ütleda. Sinu oma või? Siis ei ole hull. See on... Ja jämedalt öeldes, mida me teeme? Me sarnaste kirjeldustega faktid grupeerime, eraldame, jagame ja nii edasi. Kes ei jaga inimesi kaheks. Inimesed jagunevad kaheks. Need, kes jagavad inimesi kaheks ja need, kes ei jaga inimesi kaheks. Ühesõnaga, meil on kirjeldused, millega me grupeerime neid ja mõõdikud, millega me arvutame nende. Näiteks, me liidame kokku või me leiame keskmisi või mingeid muid asju, mis on mõõdikutega nime. Siit ei saa keskmist nime. Ei ole olemas sellist asja nagu keskmine eestlane, keskmise eestlase nimi, mis asi see olla võib. Ja sellepärast ongi need faktid on siuksed. Nüüd nendel kirjeldajatel, ehk deskriptoritel, ehk nendel vasakpoolsetel on veel siis selline asi, et nad, vaata, nemad vastavad küsimusele.
enamasti vastavad küsimustele, kes ja mida, kus ja nii edasi. Ja need vastavad enamasti küsimusele, kui palju, mitu, kui suured ja nii edasi. Ja need vastavad enam-vähem seda laadi küsimustele selle fakti kohta. Ja nüüd need kirjeldajatel on olemas siis mõningad sellised, näiteks võtame kõik kirjeldajad, mis vastavad küsimusele, kus Järve Selveris, mis asub Tallinnas, Männikutee otsa juures. See on terve selline peotäis küsimusi, mis vastavad küsimusele, kus, kes, Henn, 60-ndates vanamees, meeste rahvas ja nii edasi. Mida kinnessi õlut, mis on tume, ainukene joodav asi, eks ole. Ma ei hakka teile seletama, mis vahe on eledel ja tumedal õllel. Miks mina alati tumedat joon on see, et kui sa juurt kannu tumedat, sa lased kaks kannu eledat välja. Et see ameeriklastel on meil selline asi nagu Budweiser, mis pidi olema ainukene vedelik, mis suudab inimorganismi läbida muutmata maitset, lõhna ja värvust. Aga see on aga need on, meil on siis need küsimused ja kirjeldajad ja siis me proovime rühmitada samasuguste tunnustega neid fakte. Näiteks oktoober on kirjeldaja, kuigi ta meil see kuupäev paistab meil seal paremas servas, aga kuupäev on tegelikult kirjeldaja. Me ei liida kuupäevi, vaid me rühmitame kuupäeva tükkide kaupa asju. Ja tegib selline olukord, et meil on sarnasele küsimusele vastavaid neid attribuute on meil mitu. Ja need moodustavad siis sellise ühele küsimusele vastavate attribuutide kogum, kas täpsemalt või umbmäärasemalt, need moodustavad siis sellise mõttelise mõõtme dimensiooni. See on selline, ongi selline mõiste. Mõõdikud on kõik erinevad, aga mõõdikudel on ka olemas. Paar siukest omadust on olemas meil kahte sorti mõõdikud. Ühed on siis sellised, mida on mõtet mõõta ja teised, mida ei ole mõtet mõõta. Ehk me räägime mõõdikute puhul, kui me rühmitame fakte, siis me liidame kokku või loeme üle või teeme mingid arvutusi. Kõige tüüpilisemad kaks arvutust, mida analüüsis tehakse, on liitmine ja ülelugemine. Mis te arvate, kumb on keerulisem? Kas liitmine või ülelugemine? Midagi pole parata. Ülelugemine on keerulisem. Ülelugemistel on veel olemas selline asi nagu count ja distinct count. Kaks erinevat ülelugemisviisi. Mullu näiteks sõitis meil rongiga 4 miljonit inimest. Come on! Meil pole rahvastki nii palju, kuidas sai 4 miljonit inimest rongiga sõita. Me võisime müüa 4 miljonit rongi piletit, aga võib-olla paar sada tuhat sõitsi ainult rongiga. Ja vaata, seal on selline asi, et kui me loeme kokku näiteks, kui palju meil pileteid müüdi jaanuaris, veebruaris ja märtsis, siis me saame need kokku liita. Aga kui me tahame teada, mitu inimest meil käis jaanuaris, mitu inimest käis veebruaris ja mitu inimest märtsis, siis me ei saa kokku liita, et kvartalit saada, vaid me peame uuesti lugema. Ja sellepärast see ülelugemine ei ole üldse lihtne. Mõnele on vaja Elronile teada saada, kui palju peaks kuskile panema ronge. On tal teada palju neid pileteid müüdi. Aga näiteks, kui mul on vaja otsustada, mina olen poliitik, ma olen vaja otsustada, kas Mõisaküla raudtejaam panna kinni või mitte panna kinni, kui palju ma sellega hääli kaotan või võidan, siis mul on just vaja teada seda erinevate inimeste arvu, sest et need on analüüsis on erinevad küsimused. Ja sellepärast mõõdikud jagunevad, ma läheme mudeli juure veel lähemalt, mõõdikud jagunevad kaheks, on olemas siis sellised mõõdikud, mis on liidetavad. Ehk liidetavad. Ja mõned mõõdikud on sellised, mis on mitte additiivsed. Ei ole liidetavad. Sina neid sõnu seal ei näe pärast, aga sa saad seda kodus pärast. Ehk saad ligi.
Ja siis on olemas veel sellised poolliidetavad, neid kutsutakse semi-additiivsed. Näiteks, mis asi on semi-additiivne? On hea näide. Laoseis. Mul on kaupade laoseis. Mul on vaja vaadata, kas ma ladusid otstarbekalt kasutan. Laoseis esmaspäeval, laoseis teisipäeval, laoseis kolmapäeval. Kas on mõtet neid kokku liita? Aga laoseis esimeses laos, laoseis teises laos ja laoseis kolmandas laos. Neid on mõtet kokku liita. Semi-additiivsed on siis sellised, mida mõnes suunas on mõtet kokku liita, aga mõnes suunas ei ole. Lihtsalt see on siukene tausta jutt, siukene targutamise jutt, et ma saaksin teile ka natukene siukest nagu mõtetud juttu rääkida või teoreetilist juttu rääkida. Kõik jutt on mõtlik, aga mõni on mõtlikum kui teine. Ja nüüd on, kui me tuleme mudelite juurde, siis ongi see, et mudel hakkab sellest pihta, et meil on olemas teada. Võtame siis oma faktitabel. Me on kõik faktid ilusti ära kirjeldatud, meid huvitavad attribuudid külges, kõik ühes tabelis koos. Me teame, mida see ühes veerus olev asi tähendab ja meil on kõik ühte tabelisse kokku aetud. Vanasti vanal allil ajal muide pivoottabelid saigi ainult sellisest asjast teha. Ma pidin ajama kõik asjad ühte tabelisse kokku, et saaks sealt siis pivoottabelid teha. Selle asja nimi on lame mudel. Kõik faktid. Faktid ühes tabelis koos. Faktid, i-täht jäi puudu. Kus sa oled, klaver, tule tagasi. Faktid ühes tabelis koos. Nüüd natukene teistsugune lähenemisviis on selline, et ma panen need tabelid nagu jagan natukene väiksemateks osadeks. Mul ei ole mõtet panna kõigile faktidele juurde, et Henn ja elab Võrumaal, aga tegelikult elab naise juures siin Harjumaal ja käib muud kui Järve Selveris. Mul ei ole kõiki neid fakte nagu kogu aeg vaja korrata, see Henn jääb kogu aeg samaks. Ja sellepärast, mida tehakse, võetakse need samal laadsele küsimusele vastavad attribuudid fakti juurest. Koondatakse ühte tabelis, siis saab vähem ridu. Ja seotakse nad oma vahel ära, pannakse sinna faktitabelisse, jäätakse Hennu nagu võti. See ei ole isiku kohad, seal enamasti analüütilistes süümidesüsteemides kasutatakse surra kaet võtmeid. Need on sellised, mida päris elus olemas ei ole, aga et siis saab niimoodi siduda selle faktitabel kitsamaks ja kõrvale tekivad sellised lühikesed. Muidu on seal mul mingi miljonit müügi fakti, aga siis on selgub, et mul neid kliente on tegelikult ainult 20 000. Siis ma saan 20 000 rea peale ära paigutada klientide andmed, toodete andmed ja nii edasi. Ja siis see on tähtmudel on siis selline, kus meil on olemas siis eraldi faktitabel. Seal sees on mõõdikud. Nad on peaaegu sarnased sõnad. Mul on see, ei ole eestikilselt klaverid, sellepärast mul läheb alati sassi. Ja siis on olemas nii nimetatud dimensioonitabelid, kus on siis sama küsimuse nagu need kirjeldajad, deskriptorid. Näiteks kõik asjad, mis toodet kirjeldavad. Toode, värvus, tooterühm ja nii edasi ja nii edasi. Ja niimoodi, kui selline mudel üles joonistada, keskel on selline faktitabel ja siis seal ümberringi on need dimensioonitabelid. Kui niimoodi sinna papre peale joonistada, ma ei hakka nagu samme võtma praegu, et sinna joonistama minnes seda nagu nii meie need zoomikad ei näe. Siis kaugelt vaadates jätab see mulje nagu oleks tegemist tähega. Selline haruline täht. Ja sellepärast seda nimetatakse star schema, tähekujuline mudel. Nüüd mõnikord on tuleb ette selline asi, et mul on need dimensioonitabelid ise on ka suksed parajad suured, näiteks tooted. Seal on mul mingid 100 000 toodet ja need on päris ei ole nagu kinnes pudelis ja kinnes purgis ja kinnes selle sildiga ja kinnes teise sildiga. Kõik tegelikult kinnesid, eks ole.
ja siis on tehakse selline asi, et mul oleks ka kompaktsem see dimensiooni tabel. Siis mõned attribuudid eraldatakse näiteks tootegrupp, tootealamgrupp. Meil on siin kategooria ja produkt. Et kategooria tabel on üks ja toote tabel on teine, et kõigil toodetel on see kategooria, oma kategooria küljes. Aga see võimaldab näiteks seda, et mul on kategooria tabelis on ingliskeelne ja eestikeelne ja kategooria nimi, et ma ei peaks toodete juures seda dubleerima. Ja kui nüüd selliselt teha, käia nende tähtmudelis olevate dimensiooni tabelitega ringi, siis jätab see kaugelt vaadates mulje, mis sarneb lumehelbega. Ja sellepärast sellist mudelit, kus on need dimensiooni tabelid on tükeldatud, kutsutakse snowflake mudeliks. See on siis tükeldatud, normaliseeritud. Need dimensiooni tabelid. Ja see on seda tehnikat, kuidas me neid tükeldame, väiksemateks jagame mõttes. Seda kutsutakse snowflakeimiseks. Snowflaking. Ongi kohe siukene, teoorias vaatad ka, on siukene tore sõna. Nüüd on meil, ei ka meil fakte ei ole ainult ühed. Meil on erineva valdkonna faktid, millel oma vahel on kas üldse ei ole või on väikene seos. Näiteks mul poes on olemas ostufaktid, mul on müügifaktid, kui palju mõned asjad nagu langevad kokku, see kindlasti õlu. Ma selleks, et seda poes maha müüa, ma ostan. Ja siis ma müün teda maha. Mõned attribuudid seal ei lange, seal on natukene on erinevusi, sest ostan ma rekkatäiteviisi, aga müün ma pudeliga. Noh, mingid sellised parameetrid on natuke erinevad. Ja kuna meil on need faktitabelid, personalifaktid, see malle käib meil seal ringi, siis on meil olemas müügifaktid ja on mõned dimensioonid, mis on nendel faktidel ühesugused, näiteks aeg. Aga mõned dimensioonid on sellised, mis on fakti spetsiifilised. Hankimisel ma kasutan hoopis teisi mõisteid kui müümisel. Ja sellisel juhul, kui see nüüd üles joonistada neid tähti ja mille osa harud langevad kokku, siis seda astronoomid kutsuvad constellationiteks ehk tähtkujudeks. Ja sellepärast sellisele, kus meil on palju tähti ja osaliselt sarnaste dimensioonidega, siis seda kutsutakse tähekuju mudeliks. Ega ma väga kaua sellest mudelitest ei viitsi rääkida, üks on veel. Ja siis, kui need tähed on veel snowflakeitud ja neid on niimoodi palju ja nad on just pusas koos, siis tekib lumepall. Nii et palju lumepalle või lumehelbeid, oma vahel seotud lumehelbeid moodustavad lumepalli. Nii et see on siis see mudelite jut siia juurde. Mida ma ei taha pikalt rääkida. Ah, näed, siin oli meil need samad mõisted olid olemas. Et meil hakkab pihta nagu sellest, et me andmed korjame kuskilt kokku, kas päringutega või andme ülekandega, andme lattu või see. Ja siis me teeme nendes andmete pihta, tekitame me päringuid. Saame vastuseid, see sama Power Query või siis tavaline lihtne andmebaasi päring või mis iganes asi on. Saame siis sellest tabeli, kus on andmed, mitu tabelit, kus on erinevad andmed, sõltuvad selline, millise kujuga mudel meil on. Ja siis on meil see semantika, mis on nendele faktidele ja andmetele antud. See siis kannabki nime see mudel. See semantika. Ja vaat sealt me jõuame sellise teema juurde nagu Power Pivot. Miks ma räägin tast pikalt on see, et väga sageli on inimestel, kes Power BI-t kasutavad, on see mudeli ja tabeli. Kõlavad nii ühtemoodi, mudelid ja tabelid, tabelid ja mudelid. Kas sina oled aru saanud, kust saadik on automark ja kust saadik on automudel? No vaat siin on samamoodi, et kas on tabel või mudel, millest me räägime. Sellepärast ma püüan seda natukene rääkida.
ja neid nendes kasutame erinevat tööriista ühest või teisest rääkides. Ja siis viimane osa on siis see, et me vaatame neile otsa. Viimane asja on see, et me tahame nendele andmetele otsa vaadata, et ütelda, kas on hästi või halvasti. Kas me kasutame selle jaoks müügi aruandmet, mis on 20 lehekülge, mida keegi ei suuda läbi lugeda? Või me kasutame selle jaoks mingit torti, graafikut, valgusfoori, punanes, roheline. Mikrofon kukkus jälle ära. Ma pean ikka sinna kõrvade tahata tagasi panema, kuigi see on jõledalt valus. Ma paneme ta tagasi. Ma panen ta niimoodi pea külge. Siis ma kuulen vähemalt, kui ta ära kaob. Muidu need suumikad ei kuule mind ja siis nad hakkavad, tunnevad ennast paljaks varastatuna. Nii et see reportik, ehk see võib olla väga erinevad viisid. Pivot tabel, lihtne tabel. Mis sa teed? Ei, ma ei taha kõrvada, taha panna, sest mul see hakkab siit õõruma kõrva ja pärast mul see kõrv kukkub otsast ära, sest ma olen nagu Van Gogh. Oli Van Gogh see, kes oma kõrva ära söös. Ja. Nii et võimalik, et talle ka topiti mikrofon niimoodi kõrva taha ja sellepärast seda tegi. Ja siis see võib olla pivoottabel näiteks, mõnele meeldib pivoottabel väga hea. Või lihtne tabel, ta võib olla diagramm või mingi muu vastus küsimusele. Millisel kujul me näeme vastust küsimusele, nagu see on. Power View või siis Power BI visuaalid on siis visuaalid, töölauad ja muu selline asi. Vaat siin oli mul sellest faktist ja sellest pikem jutt oli selle lehe peal olemas. Nii et väga hea. Power Pivot. Ma ei tea, miks tal selline nimi on, sellepärast, et inimestel kajastub ta või ta samastub kuidagi niipea, kui neile rääkida midagi sõnaga pivot, siis neile tuleb meelde pivot tabel. Näitan teile siis korraks. Ütleme, et Lisa, näeteme siia pivot tabeli, ütleme, et kuule. Ma tahaks pivoottabeli tegemine. Uite, ma siit ei saagi valida. Näed, see on teise koha peal. Siin all oli. Näed, siin oli. Teeme, aga siin ei ole andmemudelit, sest mul on tühi fail. Kas meil siin andmed ei ole või? Vihik 11. Ma olen mitme... Jaa, see on mul tühi dokument. Siin ei ole midagi. Selles. Näed. Ma panin kokemata, vajutasin vale nuppu, mine jälle üles, sa segad mind. Ma vajutasin selle asemel, et vajutada seda nuppu. Ma vajutasin seda Ctrl N-i. Näed, teen leht. Ütlen, et lisa, pivot tabel. Näed, siin on ka, tee mulle pivot tabel, mitte tabelist vahemikust, vaid tee andmemudelist. Paneme siia töölehele. Näed, siin on siis andmemudelist tehtud pivot tabel. Ja kuna see on kõige lihtsam viis mudelile otsa vaadata, siis sellepärast on sellele andmemudeli värgile on antud pivot tabeliga sarnane nimi. Näiteks ütlen, et pane mulle siia kategooriad. Pane mulle siia näiteks order detail. Võtame... Pane meile sinna kvantit. Ja mul on aiguriloom. Nägid. Ei oskagi ta midagi mõistlikku mulle ütelda, sest ma ütlen talle, kuule, need on omavahel seotud need asjad. Oi, näe, tuli välja. 51317. Mul olid lihtsalt nagu tabelid, ma ei olnud veel mudelit ehitama läinud, sellepärast natukene läks aega, aga näe, tuli mulle välja vähemalt esimene graafik. Ma elus esimese graafikuga sain täna hakkama. Et see on selline kõige lihtsam viis. Ma ei tea üldse midagi nendest andmetest, aga kui ma nüüd tahan teada midagi nendest andmetest, siis ma lähen võtan, näed, siin on olemas selline menüü riba, nagu Power Pivot. Seda kõigil ei ole.
see on ainult tugevatel. Ei, nõrkadel on see ainult. Tugevad vaatavad graafikul otsa, ütlevad ohoo. Aga nõrgad peavad nagu ise vaeva nägema. Ma salvestan selle ärast. Ma tean, et nii peab, kui ma power pivoti kallale läheme, siis meil hakkavad aegajalt ka Excel kinni jooksma. Ma ei tea, sellel versioonil seda ei ole paar korda juhtunud, aga kokemus on, sellepärast ma vajutan F12. Ma salvestan ta sinna, kus sa olid, Hennu, isiklik ja Power BI. Siis te saate pärast seda sama faili vaadata ka seal. Power BI aadressi all. See on Hennu lihtsalt on seal. Näed, seal on kursus 22 aprill. Ma panen siia lihtne Power Query näide. Ma panen talle nimeks. Paneme siis kursus NOV 2022 ja Northwind. Nii, sukkene nimi sai. Nüüd tekis sinna Power BI, kellel see aadress oli ees. Siis sinna tekis see fail, siis saab pärast vaadata. Nii. Nüüd ma vähemalt tean, et kui midagi läheb katki, siis jääb mul asi alles. Nii, vaatame korraks nüüd seda Power Pivoti menüü valikut. Näete, selline väikene menüü valik on siin. Seda kõigil inimestel ei ole. Kui ma lähen võtan siit elevantide väikesed sugulased sumandid, ehk optionid, ja siin on olemas lisandmoodulid ja lisandmoodulid, kui ma valin siit sellise asja nagu kom lisandmoodulid, mis iganes asjad need on. Ja lähen, et mine. Siis näete, siin on loetelu nendest lisatükkidest, mis on minu Exceli küljes. Ja üks nendest on Power Pivot. Kui seda linnukest siin ei ole, siis seda menüüd seal üleval ei ole. Seda, näete, seda riba seal ei ole. See funksionaalsus on kõik alles, aga seda riba ei ole. Ja muide, kui peaks juhtuma, et teil mõnikord Excel näiteks jookseb kinni selle mudeldamise käigus, siis võib juhtuda, et läheb käima ja seda riba ei ole, siis sa pead teadma, et sa lähed teed sellise liigutuse. Lähed, ütled suvandid, lähed, võtad selle lisandmoodulid ja siis sa oled kõige rohkem ämmastanud, et menüüs seda ei ole, aga siin on olemas, siis sa võtad ta korraks maha ja paned tagasi. Õnnaga, et sa tead, lihtsalt selline väike tehniline häire on sellel Exceli poole peal olemas. Keegi ei ole viitsinud seda ära parandada, kuna seda juhtub väga harva. Aga noh, mul igal kursusel paar korda. Parem on, et sa tead, et selline asi võib juhtuda, kui see, et sulle tuleb see üllatusena. Ja sa oled tige, et enne seda sulle ei rääkinud. Nii, kui ma nüüd võtan siit selle Power Pivoti lahti ja vajutan nupule haldamine, siis avaneb minu ees natuke teine maailm. Siin on nüüd kirjas need tabelid, mis mul on. Ka need tabelid, mida Excelis mulle ei näidatud. Näiteks kui ma Excelis, kus sa siin oled, muidu erinevalt Power Queryst, kus ma ei saa kahe akna vahel käia, päringu aken ja tabeli aken. Siis siin ma saan nende kahe akna vahel käia. Ta lülitas mulle automaatse salvestamise välja, sest nii peab, kui ma lähen mudeliga tegelema, siis sellel ajal on automaatne salvestamine välja lülitatud. Sellepärast, et siis ei saa korraga kaks. Selle mudeli kallal ei saa kaks inimest korraga olla. Näete, ma võtan näiteks kategooriate tabeli, kus sa siin oled mul. Võtan employeed. Näe, ma kustutan ära. Ütlen, et seda ei ole. Näete, see employees on siin küll olemas, aga teda tabelina Excelis ei ole. Kui ma lähen vaatan siia mudeli poole peale, näed, siia poole vaatan, siis siin on employees on ilusti olemas. Kui Exceli poole peal on sul piir, sul ei saa olla tabelis rohkem kui 1 miljon kopikatega rida. Miks see 1 miljon on, mina ka ei tea, aga see on 1024 ruudus. See on natukene üle miljoni.
sellepärast, et see on lihtsalt ümmarused arvud. Arvutil on üks käsi igal käel, üks sõrm, sellepärast oskab ainult kaheni lugeda. Aga tal on neid päkapikke palju ja sellepärast talle meeldivad kahend süsteemis ümmargused arvud. Sellepärast on see natuke rohkem kui miljon. Aga siin ei ole seda piiri. Siin võivad mul olla sajad miljonid read. Ma ei saa neid Excelist näidata, aga pivoottabelis ma saan neid kasutada. Nii et see on nüüd teine asi, mis siin on, mis ma näitan teile ka. Näed. Siin on olemas selline asi nagu diagrammi vaade. Ja diagrammi vaade näitab mulle neid tabeleid kooslusena. Ja näitab, kuidas moodi need tabelid seotud on. Et minul on siin näeb, mingi tabel order details, ma ei tea, miks ta üks on. Order details üks, mul oli kaks samasuguse nimega tabelit, see on fakti tabel. Näed, siin on küljes mul produktid, siin on kategooriad, aga näete, kui ma nüüd lähen pivoot tabelisse, näitan korraks seda, kus oli pivoot tabel, see oli leht üks. Ei olnud. Leht kaks oli. Kus see leht kaks? Siin oli näiteks. Ütlen, et kuule, ma ei taha üldse mitte seda paganama kategoori neimi siia. Ma tahaksin õudsalt kangest joopis kustomeride tabelist. Mul ongi nüüd kaks tükki siin kokku sattunud, kahed. Ma tahaks kustomeride tabelist hoopis siia countryt näiteks. Näed, see ütleb mul jälle 51317. Sellepärast, et tal ei ole. Näed, siin mudelis, kui me seda vaatame korraks, te näete, sellel faktitabelil order details ja kustomeridil ei ole mingit seost oma vahel. Näete, ma olen ütlen talle, et tuvasta automaatselt. Tähendab, aga mõtleb. Näed, teksid jälle numbrid taha sinna. Ja siia mudelisse, kus sa siin oled, sulle, näed, siia mudelisse, ilmus nende vahele seos. See seos on siukene naljakas sellepärast, et näete, meil on, ma natuke räägin siis sellest Northwindi andmebaasi ülesehitusest. Ma pean nüüd kerima. Näed, siin on see orders tabel. Näed. Ja see on snowflake itud natukene. See on siukene kaheline snowflake imine. Order tabel, details tabelis on nii-öelda arvereaad. Ja order tabel siis on tellimused. Loogika on selline. Meil on, meie nagu mudelis on andmed selle kohta, mida meie kliendid ostavad. Kliendid esitavad customerid esitavad tellimusi, ordereid, mis koosnevad siis ridadest, order details, mis sisaldavad andmeid selle kohta, milliseid tooteid, mis hinnaga, kui palju me müüme, ja et see tooted on snowflake'itud kategooriateks. Õnnaga need tellimused. Neid tellimusi võtavad vasta employeed. Muide näete, kui ma nüüd lähen ütlen, et aga ära näita mulle palun mitte neid kustomere, kus te olete siin. Kustomerid on meil siin. Kustomerid. Ära näita mulle neid kustomeri kantreid, vaid näita mulle näiteks employeede. Kus te olete employeed? Näita mulle employeede, võtame last name. Siis tekib täpselt samasugune asi. Näed, meil ei ole nende vahel seost. Kui ma nüüd lähen sinna, ütlen, et tuvasta automaatselt. Tema ütleb, et natuke läheb aega. Näed, siis tekisid sinna ka jooned vahele. See tähendab, et mul on selles mudelis on mul kirjas andmed, nende vahelised seosed. Ja mõneti ka nende andmete semantika. Enamasti mudelis ma proovin hoida, et mul oleks tabelitel ja nendel mõõdikutel ja attribuutidel tabelites oleks asjakohased nimed. Nüüd, miks pärast ta suutis need seosed tabelite vahel ise leiutada, oli väga lihtne põhjus. Siin tabel, kus on mul kustomerid, on see nii-öelda võtmeveerg, kustomeri ID või kustomeri number. Ja selles tabelis, kus on tellimused, kus on kirjas, millise kustomeri tellimusega on tegemist, need veerud kannavad sama nime.
Ja sellepärast sellel BI-l, kes on siia sisse ehitatud, siin on üks väike backupit, kes minu eest seda teab. Tema teab, et need kaks asja on suure tõenäosusega kannavad endas seda sama mõistet. Kui mul ei ole sellel backupikul seda infot kuskilt võtta, siis pean mina ise käsitsi talle ütlema, kuidas need asjad on seotud. See side erinevate tabelite vahel on mingi kindla suunaga. Ja see suund on, et sided tabelite vahel või nende koosluste vahel kutsutakse üks mitu ja üks ühele sidemeks. Üks ühele on selline keeruline asi. Näiteks mul on, ütleme, mul on haiglasüsteemis, mul on patsiendid ja haiguslood. Igal patsiendil on üks haiguslugu. Igal haigusloole vastab üks patsient. Ja midagi ei ole, seal on siis haiguskeisid seal sees. Et meil võib olla üks ühele side. Seda kasutatakse väga harva. Ja see tuleb ette meile ainult sellisel juhul, kui meil on lihtsalt ühe sama loodusnähtuse jaoks mitu erinevatele asjaosalistele huvitavat attribuutide kogumikku. Registratuuri tädil on vaja patsiendi kohta teada nime ja aadressi ja telefoninumbrit. Arstil on patsiendi kohta vaja teada haiguslugu. Ja sellepärast on nendel on eri huvi. Aga enamasti on kõik seosed tabelite vahel on üks mitmele. Ja see tähendab seda, et mul on, näete, siin on üks customer, kes on esitanud palju tellimusi. See tähistatakse ära, näete, sellega, et siin on üks ja siin on tärn. Nende kahe vahel on selline seos. Aga vahel sageli on ka see andmeallikas, on see seos juba kirjas. Vahel on see andmete nagu sellesse semantikasse, veeru nimedesse sisse kirjutatud. Ja kui ma nüüd selle seose loon, siis kuni tal on võimalik aru saada. No ma kustutan jälle ära. Näiteks, ma vahet ei ole, ma võtan siit näete sellest customer ID-st kinni ja sikutan siia customer ID peale. Kui ma vale koha peale sikutan, ütleme näiteks customer ID company name, ta ütleb, ta tegelikult sai praegu mingi väga vale asja. Sellepärast, et mitte ühtegi vastet ei ole, kui sellele customer ID-le vastaks company name teisel pool. Ma arvan, et meie see pivot tabel läks katki. Ma sellepärast võtan selle ära siit. Ja ta ise vaatab, kui selle, ma sikutan ühest ükskõik kummas suunas seda noolt, siis ta vaatab, kui ühel pool on see unikaalne, ja teisel pool on korduv, siis ta teab, et see on niipidi üks mitmele. Mitte ei ole teisipidi. Sellepärast on hea, kui ma sellised mudelid ehitades on mul olemas enam vähem siukene andme kooslus. Pärast võivad päris andmed võivad olla mahukamad. Aga mul on mingi andme nagu näidis, sample on, kes neid seoseid kannab. Muidu võib see mudeli ehitaja jänni jääda. Kaks erinevat mudeli ehitamise viis, üks on see käsitsi ja teine on see. Nüüd, jah. Kui ta praegu vaatab, eks ta leiab nime järgi? Ei, customer ID järgi leiab. Jah, customer ID järgi. Seda küll, seda mõtsingi välja nime järgi. Aga kas üks varianti ka on, et välja nimed ei oma vahele klapi, aga väärtuste järgi saab ikkagi? Jah, ei ta väärtuste järgi ei pruugi aru saada. Näiteks ma toon pärast, teen ühe tabeli juurde. Kustomeridele teem kõrvale tabeli, siis me näeme, et need, tema ei suuda mingi nipiga leida, et nende vahel oleks seos, sest tal ei ole mingit nagu allikat selle otsustamiseks. Aga see kannatame. Et üldiselt on niimoodi, et see talle on sisse ehitatud oma sisemine intelligents, mis püüab sind aidata mudeli ehitamisel, aga mõnikord sellest ei jätku. Et see on selline asi. Ja näete, nüüd on siin olemas see, saan, näed, mul on puhananid siin. Ma võiksin võtta kategori neimi panna siia pivot tabeli üles. Näed. Ma olen praegu natukene raskustes sellega, et ei ole mõtet. Kõik teavad seda müügimehe anekdooti, kes
müüs õngekonksuga koos õnge ja siis auto ja nii edasi. Ma ei hakka seda anekdooti rääkima. Aga natuke frivoolne ja sellepärast ta jääb meil ära praegu. Aga ei ole mõte tükke kokku liita. Olete nõus? Mul on seal juustud ja veinid ja nii edasi, et noh, meil oleks tegelikult vaja mingit summasid kokku liita. Ehk selle asja nimi on müügimaht. Mul on näete selles tabelis, kus sa siin oled, mul order details. See must triip mine jälle sinna kuskile üles. Ma ei oska siin väikseks teha. Näete, siin on see tabel, kus on lihtsalt kirjas. Sellise koodiga toodet, sellise hinnaga, sellises tellimuses on sellise koodiga toodet. Unit price on selline ja quantity on selline ja discount on selline. Kõik. Nüüd on, minul on põhimõtteliselt kolm võimalust. Kuidas teha see natuke sisukamaks? Mul on võimalus see annebaasist. Vaat see päring, mida ma ehitsin Power Query's. Mul on selles Power Query's võimalik ütelda, et paneme meile selle ühe veeru juurde, kus on unit price ja quantity on ära korrutatud. Teine võimalus oleks mul seal siin selles Excelis panna see veerg juurde. Seda muide see mudel ei näe. Sest Excelis tehtud asju, et Excelis on lihtsalt selle tabeli nagu ütleme ekstrakt. Ja kolmas võimalus on siis see, et ma lähen sinna mudeli poole peale. Ega ma ilma aegu seda mudelit lahti ei jätnud. Siin on olemas, näete meil kaks vaadet. Teine on andmevaade. Võtame siit sama order details. Ja mul on võimalik ka siin lisada veerg. Paneme siia veerule, paneme nimeks näiteks. Siis paneme veerule nimeks sales amount. Ma millegi pärast paneksin inglise keeles. Sellepärast, et siis on semantiline ruum on ühtemoodi aru saada. Et see on see, et ma panin enne laoseisu, see oli väga halb näide. Sellepärast, et kui kõik ülejäänud sõnad on ingliskeeles, siis võiks olla see ka. Või kui kõik ülejäänud sõnad on eestikeelsed. Näete. Ja nüüd ma lähen ütlen, et see sales amount arvutatakse. Ja enne nimet, mul on samasugune valemi masin. Ütlen, et quantity korrutada unit price ja mul on veerg. See nüüd oli mudeli semantiline laiendamine arvutusreeglitega. Me kohe näeme, et neid arvutusreegleid on kahte tüüpi. Ühed on arvutatavad veerud ja teised on arvutatavad mõõdikud. Vaatame korraks see sama arvutatav veerg. Näe, kus sa siin oled meil. Tekis siia juurde. Praegu ta tekis sellest, et me mudelis tegime muudatuse. Ja kui me nüüd vaatame oma pivoottabelit, siis selle asemel, et me kvantiteid kokku liidame, meil on palju mõistlikum liita kokku. See oli meil order details tabelis. On meil palju, see oli teine order details. Selle order details ühe ma kustutaks hoopis ära, sest et seda me ei kasuta. See oli order details, näed siin, oli meil olemas selline veerg nagu sales amount. Miski asi on valesti, miski seos on meil puudu, kus meil see seos puudu läks. Me kustutasime kuskilt mingi asja ära. Meil on vale order details. Order details ühe asemel me tahame, et meil oleks order. Teeme. Ma kustutaks selle täitsa ära, kustutame mudelist selle. Nüüd ei ole seda tabelit, ei ole mudelis. Ma panen siia asemele selle teises ja ma nägin, et see... Siin ma päringute käigus tekis igasugust jama ja üks on mul CSV-st pärit ja teine on see. Päris elus nii ei juhtu. Ma õnneks praegu tean. Product ID, näed. Ja order ID, näed. Ja nüüd ma tegin käsitsi praegu mudeli. Näed, ilusti numbrid olemas. 13 miljonit kokku läks see asi. Kokku olen ma müünud 13 miljoni. Nii et selline mäng on selle
lisasime juurde siia uue veeru. Ma võin nüüd igasuguseid vahvaid asju teha. Kui ma võtan selle andmevaate. Mulle meeldib, ma näitan paar sellist. See nüüd on täiesti uus keel. Ma tuletan meelde, et me oleme õppinud täna või vähemalt puudutanud kolme keelt ja nüüd läheb neljas. See ei ole küll päris see issandale meelepärane, aga korraks ma näitasin teile, mis keel see oli, mis S-tähega hakkas. SQL keelt näitasin korraks. Ja ütlesin, et kui te saate ilma selleta elada, siis te olete õnnelikud inimesed. Teiseks oli meil, üks keel on ka, mis on Exceli valemite keel. Selle teiseri otsmine poiss, kes kadunud, nüüd on tema, kes nägi seal lambda taga Pythonit. Väga õige ja nii edasi. Selles mõttes Exceli valemite keel. Kolmas asi oli, mäletate päringute juures, ma ütlesin, mis keel see oli? M. Language. Ja nüüd see uus keel, mida me nüüd hakkame vaatama, selle nimi on Dynamic Analysis või Data Analysis Expressions. Nad on kohati väga sarnased, näiteks see sama nurksulgudes veergude korrutamine, lihtne avaldis on kõigis kolmes keeles samasugune. Ma võin öelda, et korrutamine on peaaegu kõigis programmeerimiskeeltes käib samamoodi. Sarnaseks teeb veel see, et veeru nimi käib nurksulgudes. Aga ega väga, no on mõned funktsioonid on ka väga sarnased. Aga üldiselt need on kõik neli on erinevad keeled. SQL-is käivad ka veeru nimed nurksulgudes. Seal käivad tabeli nimed ka nurksulgudes. Nii et selline. Ma näitan siis mõnda asja, mida veel on võimalik seda selles keeles kirja panna. Ma juba seletasin ära, et see mudel on siis selline, et see on juba lihtne näidismudel. Mul on seda silma ees hea hoida. Mul on tellimused, koosnevad ridadest, mis kirjeldavad tooteid, kui palju neid osteti. Või telliti ja tooted on jagunenud kategooriateks. Neid tellimusi võtavad vasta kunded ja neid, või esitavad kunded ja võtavad vasta employeed. Tegelikult oli seal neid tabeleid veel. Tooteid hangivad hankijad ja tellimusi viivad kohale tarnijad, mingid sellised erinevad tarnijad, hankijad, mingid sellised supplierid ja mis seal veel olid mingid tabelid, mida me siia ei tõmmanud, et mitte asja keeruliseks ajada. Nii et ma võtan nüüd selle orderite tabeli andmevaates ette ja näitan, et ma tekitan siia ühe uue veeru. Excelis ma seda oskaksin, aga siin ma seda ei oska, sellepärast ma pean seda näitama. Ma kirjutan siia, see on order detail, ma tahtsin mitte orders tabelisse. Ma esitan siia orders tabelisse, mitte siin võiks... Mõned sellised liigutused veel teha diagrammi vaates. Mul orders tabelis mul tegelikult selles konkreetses mudelis. Kõiki veerge ei lähe vaja. Näiteks ship via ja freight ja required date ja shipped date ja ship address. Mul oma müügi mahu analüüsimisel neid ei lähe vaja. Ja sellepärast ma teen selektin nad ära, ütlen. Peida kliendi tööriistades. Kui ma ütleks praegu kustuta need, siis ta ütleb, et kuule, see on sul päringu põhine, mine sinna päringu kallale ja ära siis loe neid siia, kui sa ei taha neid. Aga ma praegu peidan nad kliendi tööriistadest. Ma arvan, et andmevaates nad kadusid ka. Ai näed, nad on lihtsalt allid. Kahjuks oleks tahtnud nad siit ära korjata. No siis ma lähen võtan seal päringus, korjan nad ära ja siis nad kaovad siit ära. Ma lisan siia ühe naljaka rea, mille otstarvet ma ei oska teile praegu seletada, aga ma näitan. Selle nimi on order total. See sisaldab endas mõistes seda, et palju see tellimus summaarselt kokku maksma läks. Vaata selles lähtepäringus sellist veergu olemas ei ole. Ja sellepärast ma lähen sellele order totalile ütlen, et mis valemiga tema kirjutatakse. Arvutatakse. See on
ja paneme siia, see oli related table ja võtame siit order detail. Meil on omavahel seotud mingi osa kirjeid selle reaga. Ma võtan selle tabeli ja ütlen, et ma tahaksin õudsalt kangesti sealt liita kokku selle order details, kus sa oled order details ja sales amountid. Näete, siukene vahva valem, ma kirjutan selle meile sinna. Ma teengi seda just kohe. Näete, ma panen sinna selle rea. See on meil onenotes. Nii, siin on meil taks valemid. Ja mul on siin, ma panen siia need read juurde. Et me saame seda vaadata suuremas kirjas. Kõigepealt ma panin siis sellesse order detailide tabelisse. Panin ma veeru sales amount. Ah, miks sa nii pisikene oled? Mine ikka ole suur. Paneme sinu kõik 20 punktiseks, muidu te ei näe seda. Siis on nagu parem vaadata. Aga nüüd sellesse orderite tabelisse me lisasime, näed, siukse veeru. No, miks sa ei reageeri? Ah, mul on seal üleval valem poolel. Orderite tabelisse. Me lisasime veeru order total, mis arvutatakse sellise valemiga. Ma just sellepärast tõstan ta sinna, et seal me saame seda natuke pikemalt lukeda. Order total. Paneme sellega suureks. Ma ei tea, kes see 10 pool siin on. Mina olen 20 igal pool. Võrdusmärk läks kukemata topelt. Nii, ja teeme su natuke pikemaks, saame sa vaadata. Nii, et see on esimene selline natuke keerulisem valem, sum x. See tähendab, et meil on, see on natuke teine kui summa. Summa liidab lihtsalt asjad kokku. Sum x on siis selline valem, kus käib ette, millise hulga pealt ja millised asjad kokku liita. Ja selle hulga defineerib mul funktsioon see osa tabelist, mis on selle kirjaga seotud. Ja ma sain täiesti uue mõõdiku, mul on orderite tabelis, on mul olemas selline asi nagu selle tellimuse kogu summa. Vaatame edasi. Ja nüüd ma lihtsalt näitan, mul on neid mõnikord vaja olnud, sest ne on head niimoodi näidisena kasutada, kus sa siin oled. Paneme order tail. See lisan siia veel ühe veeru. Paneme sellele veerule nimeks row part. No, miks sa selle? Row part. Ja arvutame, ta näete sellise valemiga. No, kus sa oled? Isa veerg. No, paneme talle sellise valemi. Võrdub sales amount. Jagatud. Related. Ja order total. Ehk see näitab mulle iga üksiku rea kohta, kui suure osa see tellimusest sai. Võttis. Kuna see on mõistlik näidata, see on osa, siis seda mõistlik näidata protsendi formaadis. Mul on võimalikele väärtustele võimalik anda ka sellised, näed, väga huvitav, näed, seda toodet on, see on olnud põhitoode tellimuses, aga see on näid mingisugune kaasnev toode. Võiks veel sinna selle ära digitaliseerida, selle
diskrediteerida, et sinna tekivad vahemikud alla 10% ja üle 90% ja vahepealselt. Need siuksed asjad. Ja ma panen selle valemiga sinna, et me saame võrrelda. Kopi. Paneme siis siia ka 20 punkti. See oli siis row part. Ja niimoodi võib leiutada igasuguseid põnevaid neid. Jälle ta võtab selle. Ma panen, ütlen, et pane ainult tekst. Ei, siis ta ei ole roheline. Ma panen ta ikka 20 punktiseks. Näed, siukene. Näete, siuksed toredad valemid. Ja see on siis natukene, see on just nimelt sellise mitmedimensionaalse mudeli pealt kasut arvutamise sellised tükid või siuksed valemid. Millega ma saan lisada oma tabelisse uusi mõõdikuid, tehes nendega naljakaid arvutusi. Siin konkreetselt ma kasutasin funktsiooni related table, kuna see kirjeldab tabeli seekst osa, alamhulka, mille seest ole hea liida kokku need sales amountid. See sisaldab siin aga funktsiooni related, kuna igale reale vastab üks tellimus, kuhu see kuulub. Seal ole tabeliga tegemist, vaid on ühega. Nii et kui ma mitu ühe suunas teisest tabelist mingid arve loen, siis ma kasutan related funktsiooni. Aga kui ma üks mitu suunas midagi loen, siis ma kasutan related table. Ja niimoodi võib hästi keerulisi ja põnevaid asju kokku keerata. Võt niisugune vahva selline vahend. Ja ma mõned mõõdikud näitan veel enne kui me lähme selle mudeliga võib lõpmatseni. Selle mudeli otsa te võite rahulikult istuda nädalaks, ehitada endale, kui teil andmed on olemas, kui teil on midagi, mille peale seda mudelit ehitada. Nordwindi peale ei ole eriti mõtet, sest et Nordwind on siuke igav. Aga teil on mingid päris andmed ka ju olemas, eks ole? Ja siis on teil hea mõtiskleda, nii et need on siukste näidistena. Nüüd, enne kui me edasi läheme, siis ma veel näitan ära, et tegemist oli siis takskeelega. Ja selleks, et ma ütlen selle takskeele ära, et siis on teil ka võimalik seda keelt. Näed, ma lähen ütlen, et taks, language ja näed, tutorial ja referents, näed siin on taks, data analysis expression language. Ja kui me siit võtame, näed, siin on ka mitu aadressi, aga ma võtan siit selle taks function reference. See on täiesti teistsugune, see on rohkem sellistele hulkadele ja seotud hulkadele ja nende vahel toimuvatele asjadele orienteeritud siukene asi. Väga pikalt ei saa rääkida sellest, aga te olete vähemalt näinud ära, et selline asi on sinna sisse ehitatud. Ja see taks on siis, see data analysis expression on siis mõeldud arvutusteks selle mitmedimensionaalse andme koosluse pihta, mida me kutsume siis eelitavalt mudeliks. Milline see mudel meil on, siis kas ühest tabelist või mitmest, see on juba meie asi. Nüüd, enne kui me edasi lähen sellega, me mõne asja me peame veel sellest rääkima, me saame sellest rääkida veel kohvipausi. Sest et minu kell ütles, kui mul ei ole mitte suve ajal kell, ma loodan, et ei ole, ütles, et 2 minutit tagasi hakkas maailma kõige tähtsam üritus. Ja see on kohvipaus.